بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба нахана массарна. Эфирехь ю «Ислам дахар» цӀе йолу передача. Передача дӀахьош ву Ахмедов Анзор. Хьоме бусалба вежарий, йижарий, вай рогӀера передача дӀахьош тахана студехь вовшахкхетта ду. Тахана цхьаьнакхетарехь вай дуьйцур ду, Дала мукъалахь, вайна ма-хаъара, вайна тӀедехкина дӀадоьлхуш Зулхьиджа беттан деза денош ду. ХӀокху деношех лаьцна, тӀаккха вайна тӀедогӀуш Ӏарафат де ду, цул тӀаьхьа вайна Ӏийд ду, гӀурбан денош ду. Дала мукъалахь, аша царах лаьцна а дуьйцур ду вай. Иштта вай дуьйцуш долчунна вайна самаван, вайна дийца хаттаршна жоьпаш дала вай студи веана хьаша ву, вай паччахьан хьехамча волуш волу Шахидов Адам-Хьаьжа. Адам-Хьаьжа, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьо марша вогӀийла. Дела марша вогӀийла. ДӀайолайо-кх вайшин передача. Дала мукъалахь. Адам-Хьаьжа, вайна ма-хаъара, вайн Зулхьиджа денош дӀадоьдучул тӀаьхьа, хӀокху деношкахь даима хьехам беш, массо а маьждигашкахь хӀокху Зулхьиджа беттехь лаьцна хьехамаш беш хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха хӀинца кхин денош вайна дисна а ду, адамна кхин тӀе само хилийта. ХӀокху юьхьанца вайшин передача дӀайолош, хӀокху деношех лаьцна хьайна ала лууш дерг, хьахадан лууш дерг ала, адамиг само яйта. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Буьйса хилла шу массеран а марша а догӀийла шу «Ислам дахар» аьлла цӀе йолчу передаче. Анзар, хьуна а Дела реза хилла вай кхайкхарна. Вайна ма-хаъара, Дала цхьайолу заманаш вукху заманаш тӀехь язйина, цхьайолу меттигаш кхечу меттиг тӀехь язйина. Дала шен лайх къинхетам бан а лиъна, цхьайолу заманаш язйо, оцу чохь дина хилла долуш долу Ӏибадат и деза хуьлуьйтуш, шен лайне тоба дайта, ша хьехавайта, оцу заман чохь динчу Ӏибадатехь даржехь и лакхаваккха, цуьнан къинош гечдан. Иштта заманашех цхьа зама тахана вайна тӀехӀоьттинарг, иза Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь хастийна долу зама, цо хастийна долу денош ду. Дала Къуръан чохь шайца дуй биъна йолу буьйсанаш, денош ду хӀорш. Уьш Зулхьиджат беттан 10 де ду хӀорш, царах дӀадоьлхуш хилла долуш долу денош, буьйсанаш ю хӀорш. Дала шен цӀарах ца бууш, шен кхолламах Дала дуй биъчи, вайга ойла йита бууш бу и Дала дуй. Дала, بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر. Ӏуьйра хенах Дала дуй бу. Ӏуьйра хан Дала кхоьллина йолуш йолу хан ю иза, Дала кхоьллина йолуш йолу зама ю иза. Дала шен цӀарца ца бууш, шен кхолламца дуй бу цигахь. وليال عشر, 10 буьйсанах дуй бу Дала. Дукхах болчу тафсир динчу Ӏелам наха и 10 буьйса Дала шайн цӀарах дуй биъна йолу хӀара Зулхьиджат беттан 10 буьйса ю уьш аьлла. ТӀаккха Дала буьйсанашха ша кхоьллина йолу дуй бууш хилчи, онда хӀума ду-кх иза. Вайга ойла е боху оцу хьоло. ХӀунда биъна те Дала шен цӀарца ца бууш, шен кхолламах кхузахь дуй? Иштта хӀара боккха болх болун дела Дала дуй биъна вайга ойла яйта, тидам тӀебахийта. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما من أيام أحب إلى الله العمل الصالح فيها. ТӀаккха Далла сов тӀех шен лайно Ӏамал яр дукха дезаш хилла долуш долу денош ма дац хьуна хӀара Зулхьиджат беттан 10 де санна аьлла. ХӀокху 10 ден чохь вай дика Ӏамал яр лууш ву АллахӀ Дела. Цхьадолу хьадисашкахь хӀокху 10 ден чохь кхаьбна хилла долуш долу цхьа марха шара мархе нисло аьлла а деана. Денна йина йолуш йолу Ӏибадатца буьйса, Лайлатул-Къадр буьйса денна йинчу санна ял хир ю аьлла а деана. ТӀаккха дика Ӏамал, Дела реза волу муьлхха Ӏамал, дукха ю кхин дукха Ӏамалш. Суннат Ӏамалех Къуръан дукха дешар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен уммат деза Ӏибадат Къуръан дешар ду аьлла-кх цо, Дела хьехавар. ТӀаккха хьадисехь муха деана: لا إله إلا الله، الله أكبر، الحمد لله. И кхо сигӀат, и кхо дош хӀокху деношкахь дукха бахар аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдина иза. Масала, гӀийлачун, мискачун сагӀа далар, бусалбанийн хьашт кхочушдарш, цомгушчунна тӀаьхьа вахар, гергарло хийрадаьлла меттиг елахь, гергарло карладаккхар, Гергарчун сагӀина хӀума елар элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сагӀа ду, гергарло хӀоттар ду аьлла-кх цо. «Ал-акърабуна авла бил-маъруф», Дала Къуръан чохь ма-аллара, гергара нах хьо шайца дика хила, сов тӀех хьакъ долуш бу хьуна аьлла. Иштта хӀокху дийнан чохь, хӀокху дийнашкахь бусалба нехан Ӏийданашах уггар дезох долуш долу Ӏийд ду, гӀурбан де ду иза. И Ӏийд ламаз, гӀурбан Ӏийд ламаз, и Ӏийд де марха Ӏийдал деза ду аьлла Ӏелам наха. ТӀаккха иза 10-гӀа де ду Зулхьиджат беттан, 9-гӀа де вайн ма-хаъара, Ӏарафате хьаж вай гӀур болуш долу де ду иза. Ал-хьаджу Ӏарафа, хьаж Ӏарафат ду шуна, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хастийна долуш долу де ду иза. Кху шарахь рузбан дийнахь нисло иза. ТӀаккха рузбан дийнан дозаллий, Ӏарафат дийнан дозаллий, шиъ и цхьаьна эделча иза боккха болх бу. Далла гергахь Ӏамал къобалъярехь, Дала доӀанна жоп даларехь, къиношна Дала гечдарехь, цу дийнахь санна Дала жоьжахати даха хьалакхилла долуш долу синош цу дийнахь санна хьалдохур дац аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта беркате денош ду хӀорш, кхеран лерам бан а беза. ТӀаккха АллахӀ Дела дукха хьехо а веза, Далла муьтӀахь хила а деза, динехь вай нисдала а деза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат чохь нисдала хьовса а деза вай, диканиг дан гӀерташ, вочух ларлуш иштта дӀагӀерта деза-кх вай. Дала мукъалахь. Адам-Хьаьжа, Ӏарафат де хьахийра-кх ахь. Вай хӀинца дӀадоьлхуш долу деза деношех иссолгӀа де, Зулхьиджа беттан иссолгӀа де хуьлу-кх иза. Оцу иссолгӀачу денахь хьаьжин цӀа бахана болу нах оцу Ӏарафат лома тӀе дӀагуллуш болу де аьлла-кх цунна, Ӏарафат де аьлла. ХӀинца дукха хьолехь, хӀинца вай цӀахь болчара лело дезарг, хӀинца хьаьжин цӀа бахана болу хьаьжош хӀун Ӏалашо хир ю оцу дийнахь, цара уггар дукха лелош дерг оцу дийнахь деш дерг хӀун хир ду. ТӀаккха цӀахь болуш болчу нахана къаьсттина оцу денахь хӀун дича гӀоле ю, тӀаккха мел ял еш хӀун ду иза Ӏарафат гондахь, хьажа-м хьахаде вайн кхин. Ӏарафат дийнахь хьажа вай цу меттехь хилар, хьаьжан арканашех рукн ю иза. Коьрта белхашех болх бу иза, Ӏарафат дийнахь цу меттехь, цу дозанахь ца нисвелчи, хьажочун хьаж хир доцуш, иштта болх бу иза, хьажошна цигахь марха кхабар карахӀат ду аьлла, нежелательно ду. Ца кхаьбча мела болуш, кхаьбча къа дацахь а, и хӀунда ду хьуна аьлча, хьажошна карахӀат, нежелательно хӀунда ду аьлча, цаьрга доӀанаш дайта, Дела хьехавайта, цигахь долуш долчу Ӏибадаташ паргӀат хилийта, хӀунда аьлча, тӀаккха меца волуш волу стаг мелла Ӏибадатан гӀийла хила тарло иза. Иштта вай цӀахь, вай хьажа дац кху шарахь, вай цӀахь биссинчара хӀун дан дезаш ду хьуна аьлча, оцу дийнахь и Дела дукха хьехош волу де ду иза. Дика Ӏамал шена чохь еш долу де ду иза. ТӀаккха вай йийцина хилла йолуш йолу муьлхха а дика Ӏамал шена чохь йичи, тӀаккха ял совйирш и кхаьбна хилла долуш долу де, марха, масала, Ӏарафат вайна кхабар суннат ду иза. Вай Маккахь дац, хьаьжцӀахь дац, вайна кхабар чӀагӀдина долу суннат ду иза, аьлла Ӏелам наха. КхидӀа долу и бархӀ де кхаьбча мела а болуш, дай суннат лоруш ду иза, дай суннат бохург ду, хӀара санна чӀагӀдина доцуш. ИссалгӀа де аьлла-кх Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарафат де марха кхаьбчи, ша дог догӀуш ву, дахана шари, тӀедогӀу шари къиношха Дала ларвар. Дахана шера къиношна Дала гечдар, тӀедогӀу шера къиношна Дала гечдар. Даханчу шера къинош гечдар-м кхетар вай, тӀедогӀу шера дина а доцуш долу къиношна муха гечдийр ду те аьлча, Ӏелам наха цуьнан маьӀна дина, цуьнан хаза долуш долу маьӀна хӀун ду аьлча, къинойх хьо ларвийр ву аьлла Дала. Къинойх хьо ларвича гечдина санна ду-кх иза тӀаккха. Цундела и Ӏарафат де массаьрга кхайкхам бо вай, цул хьалха денош марханаш ца кхаьбчаьрга, оцу Ӏарафат дийнахь марха кхабар, тоба дар, дохковалар, даггара бакъ хила долуш долу тоба дар. Бакъ хила долуш долу тоба хӀун ду хьуна аьлча, Дела реза воцуш долу къа ду ас динарг, Делан дуьхьа дуьтур ду ас иза, Дела реза воцун дела аьлла, хьо цунна дохко а ваьлла, тӀейогӀучу заманахь и къа латор дац аьлла чӀагӀдина нийят долуш, нагахь санна адамийн хьакъ делахь, дӀадала дезаш. Адамийн хьакъ дӀадалар. Адам къинтӀера даккхар. Дуьненан даьхни делахь дӀадала дезаш дерг, дуьненан даьхни дӀадалар. Масала, ахь сий дайина хьакъ делахь, маттаца аьлла, гӀийбат дина, буьхтан тӀехь доцург кхоьллина, даккхий къинош ду уьш. Ахь къинтӀера ца ваккхахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь чӀогӀа хьуна бале дийр долуш хьал ду иза. Дуьнен чохь къинтӀера ца ваккхахь, кхана къематдийнахь бекхам бухур бу боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай марханаш кхаьбна, вай закат делла, вай ламаш дина, вай махьшаре догӀур ду. Маттаца хӀара сийсаз вина, цунна тӀехь доцург аьлла, тӀаккха къематдийнахь бекхам муха бийр бу боху, цуьнан дика Ӏамал хьайна хьаоьцур ю, хьан къинош цунна дӀалур ду ахь. Цу кепара бекхам, декхар кхочушдийр ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца-м хӀокху замангахь-м наха хуу атта олу. ТӀаьхьа доцург дуьйцу, тӀаккха цкъа а бӀаьрга хьалха эр доцуш даш долу. Бокъа тӀехьа цхьаъ дийца а дуьйцу, юххана хьалха хаза хабар дуьйцуш берш хуьлу. Иза тӀаккха шен юьхь хиларх ду иза, мунафикъийн сифатех сифат лоруш ду иза, Ӏелам везачу АллахӀ Дала лардойла вай цунах хӀинца. Нагахь санна, 15-ра ваьлчахьана, Дала тӀедиллина долуш долу Рамазан беттах фарз марха кхобуш хьан вогӀуш хилла волчо, муьлхха а суннат марха тӀекхаьччи, ас ниет до кхана Делан дуьхьа, масала, Зулхьиджат бетта суннат марха кхаба ниет до сан аьлла, ниет дийр ду цо. Нагахь санна ялан зама дисина кхаба дезаш, деха дезаш фарз марха делахь, къаьстина зударший. ТӀаккха божарий хуьлийла уьш, зударий хуьлийла, шерашкахь дукха дисина, тӀаьхьо ийман чӀагӀдалар бахьана долуш, пхеа шеран марха диснарг хуьлу, 10 шеран фарз мархий бутт биснарг хуьлу, уьш бекха безаш бу уьш. ТӀаккха бекхачийн бен тӀера ца болу и мархий бутт, Дала тӀедиллина долуш долу фарз ду иза. Иштта фарз марха шена тӀехь кхабар тӀехь долуш волчо, цо ниет муха дийр ду? Суннат марха кхаба цуьнан бакъо яц, фарз тӀера даккха дезаш ду цо шена. Ас ниет до сайн Рамазан беттах яхана замангахь дисина долуш долу фарз марха кхана Делан дуьхьа доькхуш кхаба аьлла, иштта ниет дина доькхур ду-кх цо, хӀунда аьлча фарз Ӏамал коьрта ю, екха езаш ю. Суннат Ӏамал ахь кхаьбча, я ахь и Ӏамал йича хьуна мела бу, ахь и Ӏамал ца йича хьуна къа хир дац. Амма ламаз далахь а, фарз марха далахь а, дисина долуш долу иза декха дезаш ду. Адам-Хьаьжа, хӀинца вайна ма-хаъара, Ӏарафат де, иссолгӀа де дӀадаьлча, цу баттахь вай лелаш долу терахь царний Ӏарафат де рузбан денахь нислуш ду-кх и. И рузбан де дӀадаьллачул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу шоьтан де, оцу шоьтан денахь Ӏийдан де ду-кх иза. Оцу Ӏийдан денахь а Ӏийда вахар, Ӏийдан ламазе вахар. Дукхахьолахь цхьаболчара, и-м суннат бен дацара олий, цига ца воьдуш Ӏадуьту цхьаболчара. Ӏийдан ламаз бусалба динахь цуьнан хьукм хӀун ду, тӀаккха цига ца воьдуш волчуьнга ледарло ца етийтар дуьхьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и де муха дӀадолош хилла, Ӏийдан де? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху Ӏийдан дийнахь уггар ван хьалхара бийр болуш болу бохь Ӏийдан ламаз дийр ду вай, тӀаккха гӀурбан урс хьокхур ду вай аьлла-кх цо. «فصل لربك وانحر», Дала Къуръан чохь ма-аллара, иштта хьайн Далла ламаз де ахь, цул тӀаьхьа гӀурбан урс хьакхахь аьлла-кх. Делан амру ду иза, Пайхамар чӀагӀдина хилла долуш долу суннатах суннат ду иза. И Ӏийдан ламаз чӀагӀдина долуш долу суннат ду иза, имам ШафиӀий, дукхахболуш болчу Ӏеламнехан мазхӀабехь. ЧӀагӀдина долуш долу суннат бохуш дерг хӀун ду аьлча, Пайхамар наггахь бен, цхьазза-шозза бен дитина доцуш долу хӀума, даиман цо деш хьадеана хилла долуш долу хӀуманах чӀагӀдина суннат олу. Цундела цуьнан ял мел йоккху хьуна аьлча, хьо Ӏийдане дӀавоьдуш, оцу Ӏийд маьждиган тӀебогӀуш хилла болуш болу некъашкахь дӀахӀиттина малайкаш хилла боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цара маьхьарий детташ, вайна хезаш доцуш, хӀай Делан лайш, хьадуьйла, шайн Делера бекхам хьаэца бохуш. Дала гечдиний бен, Дела къинтӀера ваьллий бен ма, Делан къинхетам тӀебесний бен оцу Ӏийдан ламазера бусалба стаг аравер вац. Цундела оцу Ӏийдан дийнахь, гӀурбан Ӏийдан дийнахь, 10-гӀа де нисло и Зулхьиджат бетта, хи а ца молуш, хӀума ца кхоллуш Ӏийдане вахар суннат ду. Марха Рамазан бетта Ӏийданна, тӀаккха ма боккха бохь бу иза, 29-10 дийнахь, Дала хьуна яам яар хьарам дина, а мархий Ӏийдан дийнахь ца яар хьарам дина хьуна Дала. ГӀурбан Ӏийдан дийнахь, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, Ӏийда а дина гӀурба деллалц оцу юккъехь яам ца яар суннат ду. Йиъча къам дац хьуна, делахь хьуна мела хилийта цуьнах, тӀаккха гӀурбан Ӏийдан хьукм и ду. Цундела хаза шен дегӀах херзина волуш, шен дегӀах тоьлларг беркате хаза Ӏатар хьожа йогӀуш волуш, цӀенниг духар долуш шен аьттоне хьаьжжина, иштта Ӏийдан дийнан лерам бар: «ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب», боху Дала Къуръан чохь, динан билгалонийн лерам беш верг, иза Делах кхерар ду хьуна боху. ТӀаккха Ӏийдан ламаз Делан динан билгалонех билгало ю иза. Оцу билгалонийн лерам беш верг, иза Делах кхоьруш хила билгало хьуна иза боху. Иза-м суннат бен дацара, суна Ӏазап хир дац, ас ца динера аьлла, ца динера аьлла, чохь Ӏаш верг, иза пайхамар суннат кӀезиг дезаш волуш волу стаг ву иза, ял кӀезиг езаш стаг ву иза, Делан къинхетаме сатийсар кӀезиг ду цунна, Дала шен гечдаре сатийсар кӀезиг ду цунна, хӀунда аьлча бусалбанийн уггар тоьлла Ӏийд ду-кх, бусалбанийн уггар тоьлла праздник ду-кх иза. Оцу дийнан а лерам ца бина, хьенан лерам бан воллу иза? Оцу дийнахь самукъане ца хилла, оцу дийнахь кечвелла волуш, воккхавеш волуш, самукъадаьлла волуш, хӀунда аьлча хьо бусалба хилар, хьо бусалбанал билгало цу дийнахь ахь гучуйоккхуш, хьо воккхавеш, хьан Ӏийд ду иза, мегар дац шуна, маггарне оцу дийнан лерам ца беш, Ӏийдане даха а деза, ницкъ кхоччо вай дуьйцур ду, тӀаккха цу хьокъехь долуш долу хӀума тӀедогӀучу хеттаршкахь, тӀаккха гӀурба дерах лаьцна и хьан тӀехь ду, Дала мукъалахь, веза хила волчу АллахӀ Дала оцу денна лерам бар лойла-кх вайна. Амин, амин. ГӀурбан деношкахь, Ӏийдане воьду заманкахь хӀума ца юуш вахар ду элира-кх ахь суннат. Цхьаболчара и хӀума ца юуш оцу денахь Ӏар, Ӏийд ламаз яр цӀа валлалц суннат ду олу, цхьаболчара ахь юьйш йолу хӀуманна урс хьаккхалц олу. Цхьаболчара декъа ламаз дича шена атта долчунна хьокху иза денахь урс. Ткъа иза денахь и хӀума ца яара муха нислуш ду? Оцу дийнахь хӀума ца яр, оцу дийнахь марха деш санна хьуна ял хир ю аьлла Ӏеламнаха. Ахь Ӏийд ламаз даллалца, цул тӀаьхьа, тӀаккха гӀурбан урс хьаккхалца барамехь, и гӀурбан урс хьаькхна цу тӀера хьадаьккхина хила долуш долу даьхни хӀума кхаллар иза, цуьнан беркат ду иза, цигахь мела а бу хьуна ахь цуьнан хӀума кхаьллича. Вай хьахадийр ду иза кӀеззиг долуш долу дакъа кхалла а кхаллина, дисина долуш долу дакъа дӀадекъар. Дала мукъалахь. Адам, хӀинца и гӀурба Ӏакъикъата хьахадеа вайна тӀедогӀуш долу хаттар, аса гӀурбан дийнахь и гӀурба дер хьукм хӀун ду, тӀаккха адам и гӀурба де сутара дийр долуш долу хӀума хьахаде аьлла хаттар дара. ТӀаккха цунах лаьцна дийца вайна. ГӀурба иза удхьият бохуш долу дош ду Ӏарб маттахь гӀурба. ТӀаккха иза оцу 10-гӀучу дийнахь, Зулхьиджат бетти, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа, я Ӏийд ламаз даллал хан яьллачул тӀаьхьа, наха дуьсуш хила долуш долчу даьхнех, уьстагӀ белахь, газа елахь, бежан делахь, гомуш елахь, эмкал елахь. И даьхнеш ду Ӏеламнаха дагардеш дерриш, оцарна урс хьакхар 10-гӀучу дийнахь иза гӀурба ду иза. Иза ИбрахӀим-пайхамар суннат дендар ду иза, ИбрахӀим-пайхамара, тӀаккха Дала и зийна хиллийра, хьайн кӀантана ИсмаӀилан гӀурбан урс хьакха аьлла. Делан омран иза, цуьнан кӀант ИсмаӀил а, сов тӀех чӀогӀа доккха хила долчу ийманаца, хӀокху дуьнен чохь мел болу ламбаш баллал багийна дӀабаккхалла, цаьршинна дегнаш чохь хила долуш долу доккхачу иймано Дала дукха хаза зийна хьолаха, дукха хаза АллахӀ Делан омран муьтӀахь хуьлуш и шиъ а, дас кӀант хьоьстуш, кӀанта да хьоьстуш, ИбрахӀим, ИсмаӀил, Делера салам-маршалла хуьлда цаьршинна, Делан омран муьтӀахь хилла урс кӀел вижина хилла иза, урс Делан омранца ИсмаӀил хада ца вина, Дала ялсамани чуьра ка а баийтина, тӀаккха иштта хьалхаваьккхина ИсмаӀил. И суннат дендеш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ИбрахӀим-пайхамар некъ денбеш, суннат дина вайна гӀурба дер, юханехьа карладаьккхина иза. ШолгӀа маьӀна, мискачу нехан дог хьастар, гӀийлачу нехан дог хьастар, адамийн юкъаметтиг хазъяр. Вайн тӀе мел диллина долуш долу Ӏибадаташ адамийн юкъаметтиг тадеш ду. Даже вай деш хила долуш долу, маьждигехь деш долу жамаӀат ламаз, рузбан ламаз, адам вовшах тухуш. Хьаж деш хила долуш долу, адам вовшах тухуш, шарахь цхьазза. Иштта адамийн юкъаметтиг таеш, иштта Дала вайн диллина долуш долу суннат ду иза. Цуьнан хьукм хӀун ду аьлча, шен аслангахь, шен бухахь гӀурба дер суннат ду, ницкъ кхочуш волчунна, ницкъ бусулба а волуш, хьекъалехь а волуш. Хьаьнгара доьху и суннат ду аьлла, хьаьнгара требовать до и суннат хьолехь аьлчи, хьекъалехь а волуш, бусулба а волуш, тӀаккха Ӏийд денний, цу тӀехь тӀедогӀуш хила долуш долу айямут ташрикъ, кхо де ду иза Минахь цара доккхуш хила долуш долу. Оцу кхаа ден и Ӏийд де, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш хила долуш долчу кхаа денний буьйсанна чохь шений, ша рицкъ, нафакъа латтош хила болуш болу шен доьзалний дӀалуш хила долуш долу рицкъ хӀоккхул тоьуш ду цара, масала, деа дийнахь чохь. Цул совнах даьлла хила долуш долу бух дисина рицкъ делахь, цуьнах бохуш уьстагӀ белахь, я декъана юкъа аьттув болуш иза велахь, цунна гӀурба дер суннат ду. ГӀурба дезар вайна, вай сутара дохуш дерг, гӀурба дайта вай сутара доккхуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, тӀаккха уггар хьалха Далла Ӏибадат дарца Делан омран муьтӀахь хилар ду иза. Дала Къуръан чохь и гӀурба дер хьаха а дина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен суннатах хилар цо билгалдаьккхина. Шен йоӀа ФатӀимате аьлла цо: «Хьан дело, ФатӀимат, ара яла, хьайн гӀурба дуьсу уллехь дӀахӀоттий хьажа, тӀаккха урс хьакха, и хьалхара тӀадамца Ӏан заман къиношна Дала гечдийр ду хьуна», аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта урс а хьакха, и цӀий тӀадам охьа бужучу хенахь, хьан къиношна Дала гечдийр долуш, оццул беркате мелехь долуш долу, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха чӀагӀдина долу суннатех ду иза, кӀай а болуш, онда шима а йолуш, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу дийнахь шина кан урс хьакхира аьлла пайхамара ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веза хила волу Дела, шена, шен доьзална тӀера, шен умматана тӀера къобал бе ахь хӀара аьлла, шена, шен умматана тӀера пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу дийнахь, гӀурба дийнахь, тӀаккха хьекъал долуш волчу стаганна доккха дозалла ду-кх иза. Цхьа юьстах шена, шен доьзална, важа пайхамар умматана тӀера беш. ТӀаккха цо хӀун гойту аьлча Ӏелам наха, вай еш хилла йолу Ӏамал вай беллачарна дӀакхочур йолуш хилар билгало ю иза аьлла цхьаболчара, и нийса ца кхеташ хилла болуш болчу наха вай дика Ӏамал ечи, и сагӀа даьккхичи, Дела хьехавичи, вай мела а кхайкхош, вай беллачарна бусалба наха мела дӀакхайкхош, вай болх бечи, хӀан, кхочур бац моьттуш хуьлу цхьаболу нах. Оцу хьадисан хӀун аьлла Ӏелам наха, пайхамар шен умматана тӀера гӀурба дер. ТӀаккха пайхамар уммат юкъе дийна берш боху, пайхамар уммат юкъе кхайкхинарш боху, цу массарна тӀера ма дийний иза. Мела дӀакхочуш хилар билгало ю иза аьлла-кх иза Ӏелам наха. И гӀурба дуьйцу заман чохь а цхьаболчара а дӀадаханчу шарахь хьан цӀарах дийнера, хӀокху шарахь сан цӀарах дуьйр ду, юха шарахь хьан цӀарах дуьйр ду, олуш иштта цӀераш етташ шен хӀусам чохь болчарех а, и дуьйцуш хенахь цуьнан гӀурбан юкъе Ӏакъикъа дахийта мегаш ду, дац, тӀаккха и хьанна тӀера дуьйцуш ду, и гӀурба дийцаш волчу хӀусам тӀера хуьлу или хӀусамехь болу цхьанна тӀера хуьлу иза? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Цхьа кӀеззиг болуш болчу Ӏелам наха миска хилчи, Ӏакъикъат, гӀурба ший цхьаьна юкъадало магадина, цхьана декъа юккъе. Масала, цхьана уьстагӀах, амма дукхах болуш болчу Ӏелам наха и мага ца до, магош дац иза, Ӏакъикъат ша цӀий ду, гӀурба ша кхин цӀий ду аьлла, цунна ши дакъа деза аьлла. Масала, Ӏакъикъатан цхьа уьстагӀ беза, гӀурбан цхьа уьстагӀ беза. Масала, ворхӀ декъанна юкъавоьдуш велахь, масала, бежана ду, бежанах ворхӀ дакъа дан йиш йолуш ду, ворхӀ стаг гӀурбан юкъаван йиш йолуш ду. Масала, цхьана чуьра тӀаккха шиъ ву-кх, масала, юкъавоьдуш, цхьаъ гӀурбанний, цхьаъ Ӏакъикъатанний, иштта а мегар ду. Эмкална, бежанна, тӀаккха ворхӀ дакъа ду цигахь. ТӀаккха и доьзална тӀера цхьа уьстагӀ бечи, уьш дага а лаьчи, гӀурбан суннат кхочушдинарг хуьлу иза. Амма масала, ворхӀ доьзалхо валахь, чохь а ворхӀанний тӀера ворхӀ дакъа дерг ницкъ кхачахь, цхьа бежана или ворхӀ уьстагӀ я бер суннат ду цигахь. Мелехь дерг, дезох долуш долу суннат ду иза. Амма цхьа уьстагӀ шен цӀийнан охӀлунна тӀера, шен семьяна тӀера цо гӀурбан аьлла нийят долуш цо и бехь, оцу дийнан цӀийнан охӀлунна тӀера гӀурба дийнарг хуьлуш ву иза, цхьа шеко йоцуш, мела хуьлу цуьнан, Дала мукъалахь, гӀурбан суннат кхочушдина а хуьлу уьш. Амма гуттар а дезох дерг ницкъ кхачаре хьаьжжина ду иза, хӀоранне цӀарах, тӀаккха уьстагӀ, бер, тӀаккха хӀора шарахь цхьана тӀера буьйш, вукхунна тӀера буьйш, тӀаккха и цӀераш еттачул массо а доьзална меланна цо юкъалацар гӀоле ду цунна. Массо а хӀора шарахь дерриге и цӀийнан охӀлу, берриге массо а дага а лаьцна, цо гӀурба делла мела бу-кх цуьнан. Адам-Хьаьжа, хӀинца дукхахьолехь цхьана кертахь Ӏаш шиъ-кхоъ ваша ву, масалан, да-нана дийна ду церан, масалан, юург дукха болчеран, хаза цхьа бертахь Ӏаш я ирх-борха, цхьана кепара юург хуьлу церан. ТӀаккха цхьаболчара и гӀурба нагахь санна стага хьан ижди венехь валахь, хьан хӀусамнана, хьан доьзаллий, ахь цхьамма дийчахьана царна массарна тӀера долу, аса кертахь волу ваша ша болх беш валахь, шен рицкъ доккхуш валахь, шу яам цхьаьна юуш хиларх, и хьан ижди венехь вацахь, цо ша дер гӀоле ю олуш, цуьнан хьакъехь хьахдий? И ахь цунна жоп дели хьайн хаттарна, тӀаккха цигахь Ӏелам наха ахь ма-аллара, тӀаккха масийтта семья ю кертахь Ӏаш. Делахь, тӀаккха цхьаъ ву-кх рицкъ доккхуш верг, массо а оцу цхьаьна, тӀаккха напхе келахь цуьнан ижди венехь бу-кх уьш, тӀаккха церан кхин болх бан аьтто бан кӀелбисина нах бу уьш, я могушаллица, я аьтто боцуш, я болх ца нислуш, хӀокхунна Ӏуналле кӀелахь бу-кх уьш, цунна а массарна тӀера гӀурба дер суннат ду цунна. ТӀаккха ахь ма-аллара, цхьана кертахь бу уьш, ТӀаккха амма цхьана кертахь ца хилчий, цхьанна хӀума кхаллар а нисло, цхьана кертахь хилчий, даиман хӀума кхоллуш ца хилахь, дукха хьолехь цхьанна ризкъ дууш хила а тарлуш бу уьш. Амма шиъ-кхоъ семья, шиъ-кхоъ ваша цхьана йоккхачу кертахь уьш Ӏаш бехаш хилчий, тӀаккха шайн болх, некъ лелош, шайн тӀедогӀуш ризкъ а долуш болуш уьш хилча, хӀора хӀума, тӀаккха доьзал дас а, шена, шен доьзална тӀера шен-шен цӀарах хӀораммо гӀурба дича дезох ду цигахь дерг. ХӀунда аьлча церан аьтто хилчий, уьш цхьана кертахь бара аьлла, цхьа доьзал ца лору уьш, церан аьтто хиларна, хӀоранна тӀаккха ризкъ даккха аьтто хиларна, шен доьзал Ӏуналла дан, нафакъа царна латто аьтто хилар бахьана долуш, хӀора доьзална шиъ-кхоъ семья елахь цхьана кертахь Ӏаш, хӀора семьяна тӀера гӀурба дер суннат ду-кх царна. Адам-Хьаьжа, хӀинца дукха хьолехь, дукха вай къаьсттина хьайбанаш вовшах детташ болчу нехан лазар ду иза, массара а дика само еш долу хӀума ду. ХӀинца и гӀурбан юьйш йолу хӀума а, иза шина кепара хуьлий, кхаа кепара хуьлий олий. ТӀаккха маца, муха кепара хуьлуш ю, важиб маца хуьлуш ду и гӀурба дера а, суннат маца хуьлуш ду цуьнан, тӀаккха и хьайба ша лелош волуш волу стага само еш дерг хӀун ду? Дела реза хуьлда, иза дика хаттар ду. ТӀаккха хӀинцачул 2006-чу шарахь дуьйна дӀа аса оцу тӀехь хьабахьаш, тӀаккха хьехаме тӀом ала а мегар ду, цхьаболуш болу нах цунах ца кхетар бахьана долуш. Вай элира, вай къамелехь хьалхарчу декъехь вай передача шен аслунгахь, шен бухехь, в корне, гӀурба суннат ду аьлла. ТӀаккха делахь шина хьолехь и гӀурба дер важиб долуш хуьлу. Хьалхара хьал хӀун ду? И атта хилийта тӀера доккху вай нузур дар. ЧӀагӀо йо ахь цигахь, суна тӀехь ду гӀурба дер олу цо. Делан дуьхьа ас сайна тӀедожий гӀурба дер элира цо. И гӀурба де дезаш хӀокху иза. Важиб ду-кх цунна и тӀехь. Цо деллалц цунна тӀера а дер дац, и нузур дар олу цунах. ШолгӀа хьал хӀун ду? И дукха хьолехь хуьлуш ду. Масала, хьан дола баьлла хила болуш болу уьстагӀ. Хьан дола даьлла бежина эмкал даьхни дуй, гӀурбан дуьсуш долу. Хьайн ширлерган хезаш долуш, масала, хьан кертахь кхобуш уьстагӀ хуьлийла иза, ахь базар эцна хьабалийна хуьлийла иза. Хьан да дӀакхелхина цунна бисина хьуна даьхни хуьлийла иза. И цхьамма совгӀатана белла хуьлийла иза. Хьан дола даьлла долу мичча бахьаница хьанал болчу некъаца хьан дола даьлла долуш долу гӀурба де мегаш долуш долу даьхни, ахь хӀара уьстагӀ, хьайн ширлерган хаза а хезаш элехь, хӀара уьстагӀ гӀурба ду аьлла. Кхунах аса гӀурба дуьйр ду аьлла. И базара цӀа вогӀуш ву, цхьамма нисделла бежина ду хьан элира, хьоьга, и мел хаза уьстагӀ бу хӀара аьлла элира. ХӀара гӀурбан бен балуш бу аьлла жоп делира цо. Билгалбаьккхира цо и гӀурбан аьлла цӀе а тухуш, шен ширлерган хезаш долуш, маттахула хьа а волуш. И уьстагӀ бер важиб ду, кхиниг бийча кӀелхьара а вер вац иза. Бежина билгалдаккхахь цо, шен кертахь долуш долу, тӀаккха, масала, ворхӀ дакъа хила тарло цигахь, цо шен маттахула хьа а волу, цо лергашна хезаш долуш, хӀокхунах гӀурба дуьйр ду аса аьлла. Иза цунах билгалдаккхар олу цунах. Цо даьхни билгалдаьккхи, гӀурбан цӀе туьйхи-кх цо. И уьстагӀ, и бежана дер важиб хуьлу тӀаккха цунна, суннат хьолера дӀа а долий, важиб хилар тӀедугӀуш цунна гӀурба. ТӀаккха цунна стом хӀун бу тӀаккха вай и декъар? Суннат хьал, важиб, фарз хьал. Нагахь санна, хьан даг чохь ният ма дуй, муьлххачунна гӀурба дер. Ахь даг чохь ният дина, муьлхха даьхни хьан цунах гӀурба дуьйр ду аьлла. Амма я цхьамма хаьттича а жоп ца деллахь, я айхьа мохь беттача, хӀара гӀурбан ду бохуш цӀе а ца йитинехь, дагца ният хилла-кх хьан гӀурба дер. Цу хьолехь суннат хуьлу хьуна и гӀурба дер. Суннат хьолехь ахь гӀурба дийчи, гӀурбан жижига уггар ахь цунна тӀехь дан дезаш долу, дезах долуш долу хьал хӀун ду аьлчи, цхьа жиммал хьайна чохь даа а дита а дитина, диснарг тӀуьни а долуш, кхехказа а долуш, сырой долуш, сагӀина дӀадийкъар. ТӀаккха кхин лахара, цул кӀеззиг лахара мелехь дерг хӀун ду, кхаа декъе декъар. Цхьа дакъа хьайна чохь дитехь, шолгӀа дакъа сагӀина мискачу нахана дӀадилехь, кхоалгӀа дакъа гергарчу нахана мел таро йолуш белахь, царна совгӀатана дӀадилехь. Таро йолчу стаганна совгӀатана аьлла дала дезаш ду гӀурба, гӀийла мискачунна сагӀина аьлла дала дезаш ду. И кхаа декъе доькъур ду. Суннат хьолехь гӀурба дийчи, хьайна жижиг даа йиш ю хьан цуьнах. Ва амма ахь бежана билгал а дина, я чӀагӀонца хьайна тӀедожийна ахь, Делан дуьхьа суна тӀехь ду гӀурба дер аьлла. Оцу шина хьолехь важиб хуьлуш ду гӀурба дер. Важиб хьолехь гӀурба дийчи, 1 грамм оцу жижиг хьайна даа йиш йолуш вац хьо. ГӀийла мискачу нахана, гергарчарна и дӀадийкъа дезаш ву-кх хьо. И хӀун карладоккху вай? хьайн маттаца хьаолуш, хьайн лергашна хезаш а долуш, ахьа хӀара бежана, хӀара уьстагӀ, аса гӀурбан буьйр болуш бу аьлла, ахьа цӀе тоьхна и къобалш балахь, или хӀокху сахьтана чохь долабелихьа, Дала мукъ лахь, хӀара уьстагӀ аса гӀурбан буьйр бу аьлла, маттахула хьаэлира-кх, ахьа билгалбаьккхи и гӀурба дерна, тӀаккха цу хьолехь важиб хуьлу хьуна и гӀурба дер, важиб хьолехь ахьа дуьсуш хила долуш долу гӀурбанах, цуьнах цхьа грамм хьайн жига даа йиш яц, ахьа даахьа, и грамм эца а эцна, я цуьнан мах мискачу нахана ахьа дӀабала беза боху Ӏелам наха. Цуьнан хаа хӀоттаделларг хӀун дан дезаш ду хьуна кхин аьлча, хьайн юьртара жижиг ара ца доккхуш, юьртахь болуш болу гӀийла мискачу нахана ахьа и дӀадекъар. Вай ШафиӀи мазхӀабехь юьртахь болуш болчу нахана дӀадекъа боху, имам Абу Хьанифа, Дела реза хила цунна, цо магам дина юьртал арахьа, тӀаккха иза жижиг даккхар. Делахь юьртахь жижиг дала охӀлу нах боцуш тахана стаг хир вац, гӀийла миска нах, тӀаккха болуш бу. ТӀаккха иштта церан, тӀаккха ойла а йина, церан хьал хьалхадаккхар гӀоле ю-кх. Адам-Хьаьжа, хӀинца дукха хьолехь билгалбича а, важиб хилий тӀедужу, важиб хилла тӀедоьжучу хьолехь цо билгалбина балахь, цунах жижиг даа мегар дац аьлла билгалдина-кх. ХӀинца, масалан, хийла телефон тухий хатта хӀотта базарахь ву стаг. Базар вахана иза, базар вахана ша уьстагӀ оьцу заман чохь, хӀинца вай шинга хаттар ма дара, гӀурбан уьстагӀ эца базар веанера, сан жима лерг хадийна ду, хӀара уьстагӀ эца мегар буй олий, шен молле телефон туху. Молло мегар ду, жима лерг хадийна бен дацахь, кусок яьккхина яцахь олий жоп ло. И уьстагӀ эца и цӀа вогӀу. ТӀаккха иштта иза дийнахь, хьала ваха гӀурбан буьй аьлла бежана эца еза, гӀурбан оьцу уьстагӀ эца беза. Оцу дийнахь и алар юкъадогӀур ма дац цига. Иза хьан дола баьлла аьлла элира-кх вай. Хьан дола баьлча ахь оьцуш, ахь мах беш, гӀурбан уьстагӀ беза суна аьлла маттах хьаалчий, важиб хилий тӀебужуш бац иза. Ахь уьстагӀ ийцина, хьан дола бели иза. Вай ала ма элира, эцна дола балахь, сагӀина белла дола балахь, уьстагӀ совгӀатана белла дола балахь, хьан да хилхина цуьнан дисина даьхни хилла, и хьан дола далахь, и даьхни, хьан дола даьллачул тӀаьхьа ахь цӀе тухий цунна, хӀара ас гӀурбан буьйр болуш бу аьлла цӀе тухахь, тӀаккха важиб хуьлу иза. Ва амма хьан мах бале, базар вахана хьо, хьайна гӀурба эца, уьстагӀ эца вахана, оцу хьолехь тӀаккха важиб хилий тӀедужуш дац, цуьнан дола баллалц. ТӀаккха кхин а вайна хӀокху хаттарца хӀоттаделла хаа дезаш хӀума хӀун ду хьуна аьлчи, маса дийнахь де мегар ду гӀурба? Дуьйш йолу хан билгалъяьккхира вай, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа хутба доьшуш, и Ӏийд де а ду вайн, 10-гӀа де Зулхьиджат беттан, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш кхо де а ду вайн. Диъ дийнахь, Ӏийд дийнахь дуьйна схьа, иза а цхьаьна диъ де хуьлу уьш, диъолгӀа дийнахь малх дӀабуззалц барамехь гӀурба дер дуьсуш йолуш йолу хан ю иза. ТӀаккха Ӏийд ламаз дале, я Ӏийд ламаз дина йолуш йолу хан юй, вай Ӏуьйра ламазан малх цамзан барамехь хьалакхеттачи, хӀетахь Ӏийд ламаз дой, тӀаккха хутба доьший нах гӀурба дӀабоьлхуш бу-кх. И хан ялале аьлла-кх Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀурба дийначо иза жижиг ду шуна цуьнан аьлла. Иза гӀурба дац шуна цуьнан аьлла. Цундела гӀурбан хан, Далла гергахь гӀурба кхочуш хир долуш, бусалба нах Ӏийд ламазера бовллалц собар дан деза. ТӀаккха цул тӀаьхьа гӀурба де мегар ду, Ӏийд дийнахь, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш хир долуш долчу кхин кхаа дийнахь, диъ де хуьлу уьш тӀаккха гӀурбан урс хьакха йиш йолуш долу. Иза хьалаца дехар ду вай ладугӀуш хир болуш болчу нахе. Адам-Хьаьжа, хӀинца дукха валехьа вайн ма-хаъара, декхар а, бусалба динехь шен доккха хьукм долуш хӀума долу дела, нехан декхар дӀадала дезаш долу дела, гӀазотехь веллачийн декхар долу цига мусулман гечдар бохуш, декхар чӀогӀа дийцина долу дела, декхар хилча дукха валехь гӀурба ца дуьйкъу наха. Ай цхьадолу декхар а, стага хьадоьхуш долчу декхар хуьлу, шен гӀуллакхана даьккхина ахча декхар хуьлу. ТӀаккха стага а шена цхьа хӀума езачу заман чохь, масалан, стагана хьесапехь телефонаш массеран карахь ю, шена цхьа телефон езаш карахь ахча дацахь, шен доттагӀчуьнгара ахча а доккхий, и телефон эций кхунна беттан алапа хьаделча и ахча цунна дӀало. Оцу кепара тахана гӀурба де аьтто бац цуьнан, делахь цхьа бутт баьлча я ши бутт баьлча, белхан алапа хьаделча, или цхьа ахча хьаэцча, дукха ца дерза дӀадала йиш хир ю шен аьлла хеташ валахьа, оцу гӀурбанна дозаллин декъа ваха цхьаьнгара ахча даккха а даьккхина, цо и ахча делча, и цуьнца гӀурба де мегар дуй цуьнан, или оьший цо иштта хӀума дан? ТӀаккха Дала хӀума хала ца дина шен лаьшна. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Я важиб хьолехь, я суннат хьолехь, Дала шен лайна тӀедуьллуш дац лайн ницкъ кхочуш доцург. оццул деза долуш долу хьаьж ца ваха декхар даьккхина Дала тӀе ца дуьллу фарз долуш долу. Я цхьа а суннат Ӏамал вайна тӀеюьллуш яц, низ ца кхочу, даьхни дӀаделла езаш йолу Ӏамал. Масала, ахьа хьахийна долуш долу тӀам гӀурба. Масала, хӀора шен боччах а болуш хьаэца дезаш, алапа долуш, цо иштта хьенехера декхар даьккхи цо, хӀокху хенахь ша дӀалур ду хьуна аьлла, дӀадала шен аьтту хир буй хууш ву иза. ТӀаккха кху гӀурба дечи декхар дена, цхьа а галдер долуш хӀума дац. Иштта хьолехь, тӀаккха цо гӀурба дарх Дала мукъалахь иза гӀурбанна йолана юкъа а гӀур ву иза. Ва амма декхар даьккхина цо, тӀаккха цунна дӀадала хир ду аьлла тӀедогӀуш алапа а дац цунна, халонгахь ву иза. Иштта хьолехь, цуьнан бакъо хир яц гӀурба де, хӀунда аьлча адамийн декхар, хьакъ хьалхадаккха дезаш ду цигахь. Важиб ду иза. Важиб дерг толо дезаш ду цигахь. Адам-Хьаьжа, хӀинца юьйш йолу хӀума, аьмкал ялахь, бежан ялахь, уьстагӀ балахь, и ша оьцу заман чохь или шен бедан чохь ялахь, и муха хила езаш ю, мел хан хила езаш ю, цуьнан муьлха сакхташехь хила езаш ю, и шен е магош йолу хьал муьлха ду цара? Вай дукха хьолехь уьстагӀий хуьлу лелош дерг, цундела уьстагӀ хьалха боккхур бу вай. УьстагӀа шо кхаьчча, хиджрий терахьца, тӀаккха вай календарелла 10 де хьалха кхочу-кх и шо. И шо кхаьчча хила безаш бу уьстагӀ, я шо кхаьчча бацахь, хьалхара цергаш охьаэгна хила еза цуьнан. И уггар ниӀматил удхьиятул жазаъ аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма дика ниӀмати, ма дика гӀурба ду-кх аьлла цо, шо кхачаза болуш болу уьстагӀ хьалхара цергаш охьаэгна елахь. Хьалхара цергаш охьаэгна яцахь уьстагӀий, шо кхачийта деза. ТӀаккха газа а, бежан ши шо кхаьчча, кхоалгӀа шара чоьхьа даьлла хила дезаш ду и ши даьхни. Эмкал вайна ма-хаъара пхи шо кхаьчча, ялхолгӀа шаран чоьхьа яьлла хила езаш ю эмкал. И хенаш ларъеш вай дацахь, цуьнах тӀаккха гӀурба хир дац. ТӀаккха иза дӀагуттар оза хила а мегар дац иза, тӀаккха цхьа цомгуш долу даьхни а мегар дац, цхьа кӀамдар долуш я цхьа гуттар а цхьа, Пайхамара ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа астагӀа дерг, бӀаьрзе долу даьхни я даьӀахк чохь тӀум йоцуш хуьлу цхьа дерг ду-кх, сов тӀех гӀийла хилар бахьана долуш. ТӀаккха общий правило хӀун ю цигахь, тӀаккха даьхни жижиг эшар долуш йолу цамгар елахь, жижиг сакхте деш, жижиг бежан аз деш йолуш йолу, жижиган эшам беш долуш йолу сакхташ дуй, и бахьанаш шеца делахь, тӀаккха иза даьхни гӀурбанна де мегар долуш дац. Иза вай лардан дезаш хӀума ду иза. ТӀаккха Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдаьккхина хӀун ду аьлча, тоьлла хила долуш долчу даьхнех гӀурба дер, тоьлла хила долуш долу даьхни, нехан тӀе бӀаьрг хӀуттуш, хьаьжцӀа цунах самукъа а долуш, хаза куьцехь а долуш, шена тӀехь цхьа а сакхт а доцуш хила долуш долу даьхни де деза, хӀунда аьлча шарахь цхьазза бен дуьсуш дац иза, иза Делан дуьхьа дуьсуш а ду, цундела и лардеш бакъ ду-кх вай. Адам-Хьаьжа, хӀинца гӀурба дуьйш хилча дукха хьолехь, уьстагӀ балахь, хӀуманна урс хьакхар, цхьаъ векал вар или ша урс хьакхар, нагахь санна цхьаъ векал вина цхьаьнга урс хьокхуьйтуш делахь, и говзалла йолуш верриге а ца хуьлу, тӀаккха бежана ворхӀ дакъа хуьлу, масалан, ворхӀ декъашхо хуьлу бежана. И ворхӀ декъашхо цара массара, муха векал ван веза, урс хьокхуш волу цаьрга хӀун ала деза, тӀаккха и урс хьакхар кеп муха хила еза, иза вайн. ТӀаккха бусалба динехь и урс хьакхар уггар даьхнина дала атта, садалар атта долуш йолу хьал ду иза. ТӀаккха и цӀий дӀадахарца, тӀаккха жижиг цӀанлуш хьал ду иза, тӀаккха цуьнан гӀиллакх урс ирдар а, къилбехьа и даьхни дерзадар а, бисмиллахӀ аьлла Делан цӀе яккхар а, цигахь доӀа дар вай ламазе дӀахӀиттича доьшуш дара, «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض» бохуш долу и доӀа дар а, тӀаккха «اللهم منك وإليك», везан Дела, хьоьгара ду, хьан дуьхьа ду, «الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر» аьлла, кхуза такбир цигахь даладар, иза а суннат ду иза, ша хьокхучу заман чохь иштта дийр ду цо, я кхин цхьа а, аса хьо векал ву, сайна тӀера гӀурбан урс хьакха аьлла, цо хьенех векал вийр ву. ТӀаккха цхьана уьстагӀна тӀера, масала, вежаршна тӀера ворхӀ стаг ву уьш, шайна лаахь шайн юкъера цхьаъ билгалвийр ву цара, вайна тӀера урс хьакха хьо векал ву оха аьлла хӀораммо. Я шайна юкъахь воцуш, цхьа кхин декъашхо воцуш, цхьа говзанча велахь цара валийна, иза тӀаккха векал вийр ву цара. ТӀаккха кхин тӀе хӀума хӀотта лаар вайна. ТӀаккха нагахь санна цара урс хьакха мах белла стаг валийнехь, урс хьакха мах белла цара стаг валийнехь, ахь бежина урс хьакха, ахь тилориг, масала, 200-400 туьма ахча до хьуна, аьлла валийчи, и ахча дӀадала деза цунна. Цунах механа дуьхьа жиг дала мегар дац, механа дуьхьа цӀо кела мегар дац, тӀаккха цунах гӀурба хир дац. ГӀурбан тӀера цхьа хӀума йохка мегаш яц. Механа дуьхьа яла мегаш дац. Адам-Хьаьжа, хӀинца вай хан чӀогӀа кӀезиг доццу хьалха цхьа хаттар, лулахь керста нах балахь, оцу керста нахана гӀурба дийча тӀера сагӀина гӀурбан дакъа дала мегар ду я дац? Уггар хьалха бусалба нах хьалха бохур бу, тӀаккха керстанна гӀурбан дакъа дала дукха чӀогӀа мегар долуш хӀума ду, тӀаккха сагӀа, дуьнен чохь луш долуш долу сагӀа, беш хила болуш болу дика бох, къаьсттина бусалба стага бен ма бойла аьлла, иза деана хӀума дац. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, са долчу хӀуманна ахь цуьнан хьагал дӀаяьккхичи, ахь цуьнан мацал дӀаяьккхичи, хӀора са долчу хӀуманехь мел ву аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь цунна делла хила долуш долу гӀурбан сагӀанех, ахь хӀоттийна долуш долу гӀиллакх бахьана долуш, хьан бусалба дине, хьан гӀиллакхе безам баха тарло цунна, иймане ван тарло иза тӀаккха Делан пурбанца. Адам, хьуна Дела реза хуьлда, хӀинца передачан лерина хан чекх герга яьлла хаттарш, хазнаш, диканаш дан-м вай делахь, тӀейогӀуш передача Дала мукъалахь лур ду вай и хаттарш. Дела реза хуьлда хьуна. Массарна. Хьоме бусалба вежарий, цу тӀехь передачан лерина хан чекх ели, шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. بسم الله الرحمن الرحيم.